Hello guys, twikomereze nanone ku magambo agiye akoresha ku munsi. Ese nawe urashaka kumenya icyongereza mu buryo bwihuse? Ese nawe urashaka kumenya ikinyarwanda mu buryo bwihuse? N'ayandi magambo n'aya ngaya. To meet. Iyo bavuze ngo to meet, baba bashatse kuvuga iki? To meet. Guhura. To push. Ijambo to push. Gusunika nk'ikintu runaka. To push. To pull. Gukurura. To repeat. Iyo bavuze to repeat, gusubira inyuma cyangwa gusubiramo. Iyo bavuze to repeat, ni ugusubira inyuma cyangwa gusubiramo. To appreciate, gushimira. Iyo bavuze to appreciate, bashatse kuvuga gushimira. Shimira nk'umuntu runaka cyangwa yes. To advise. Iyo bavuze to advise, baba bashatse kuvuga kugira inama cyangwa kugira inama runaka nyine. To advise, kugira inama. To be wrong. Iyo bavuze to be wrong, bavuze to be wrong, bavuze gukosa. Yakoze. To be wrong, gukosa. To celebrate, kwizihiza. To celebrate, kwizihiza. To bend. Yavuze to bend, guhina. To bend, guhina nk'ikintu runaka. Yes. To break. Yavuze to break, kumena. To break, kumena. Twikomereze. To continue. Iyo bavuze continue, to continue, gukomeza. To continue, gukomeza. Yavuze to continue, no gukomeza. To criticize. Iyo bavuze to criticize, kunenga. To criticize, bishatse kuvuga kunenga. To approach. Kwegereza. To approach, kwegereza. To approach, kwegereza. To appear. Iyo bavuze to appear, baba bashatse kuvuga iki? To appear, baba bashatse kuvuga kwegereza. To appear bisobanura kwegereza. To agree. Kwemera. I agree with you. Nemeranyijwe nawe. To agree, bishatse kuvuga kwemera. To be collected, kwita. To review. Yavuze to review, gusubiramo. To review, bishatse kuvuga gusubiramo. Bishatse kuvuga to kick, gutera umugeri. To kick, gutera umugeri. Iyo bashatse kuvuga to collect, jambo to collect, icyo bisobanuye gukosora. To collect, gukosora. I collect you, ndagukosora. To collect, gukosora. Twikomereze none. To ride, gutwara igare. Ngayo nguko, aya ni amagambo agiye agaruka ku munsi. Then nawe ushobora kuyamenya, ukamenya icyongereza, ukamenya n'ikinyarwanda.
kora subscribe kuri YouTube channel yacu, ujye ukomeza ureba amagambo agaruka cyane, twiga icyongereza aho waba uri hose mu gihugu kandi ibintu bikagenda neza. Okay, umunsi mwiza n'ibihe byiza.